ARO asai hem along pinpur alo nangpajir aputhak abang lapu henlo. Non Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kemang pon atok ano Karbi arat atum longle apatta do-et nangji pu pen purthimi akemang pu along penang anon pot patta ronbom dolo, lasi laso along pen nelitum dak pini dak kachingrum abang ke nelitum Diphu havar, Longri Amei lapen ke nelitum Lumbajong Havar Amei, Dhansiri Havar Amei, nelitum la kethom Karbi Rong Asar pen nelitum chingrumpet pensi pini nelitum ARO arideng nelitum memorandum nangpajirlo. Labangso along nelitum ka-demand labang ke lahenlo. Nelitum laso purthimi akemang along abang ke non-tribal atum aphan abang ke patta ronpon longle pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen demand lo nombor isi. Lapen nombor hini abang ke nelitum rong asar atum NOC avepin pen la patta ketok ahut NOC nelitum rong asar aphan nangparjepin pen abang ke patta pipedet abang si keme lalo, lake nelitum rong asar, Karbi Rong Asar lapen tribal atum an. Lahenlo nelitum a-demand abang ke, laso aputhak abang ke nelitum ARO arideng si nelitum pajirlo, through ARO arideng nelitum kapanong abang ke CEM aphan. CEM aphan si panonglo, lasi labang ke charging pen jongsi ARO along non-tribal amen a-list le-o pusitame labang ke alanglitum ingsir ingcha pen non-tribal atum aphan an abang ke cancel et nangji pusi nelitum ahin pen abang ke choningri dunlo. Cha non nelitum theklong ponbom abang ke penang an non-tribal atum aphan mate ilitum inglong aso kalidet akhei atum aphan keche ason penang an amen thap pon asonsi thek ponlo. Labangso aphuthak neli ahin pen puji. Laso aphuthak nelitum ta laso karjulong do sitame mek hini pen abang ke thekdun longlelang, lasi lason dak ahavar tin along sitame abang lasonsi chiklem dunbomlo rong asar atum, lasi nelitum dak Diphu Havar Amei lapen Longri Amei nelitum sitame chingvailo, la rong asar an nelitum chingvaisi, lasi nelitum sitame CEM aphan direct abang nelitum chetongdam apor avedetlo, alangli sitame non along busy o, amatsi nelitum ARO arideng si nelitum CEM aphan panongsi pilo, lasi laso along abang ke jongsi non-tribal atum aphan pidet pulote hala abang ke ilitum longle pen abang ke politics abang ke pathui nangne pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen abang ke choningri dunlo, longle abang ke nangkam bomji kali. Lasi laso patta kepi abang ke lang pame nangji, lapen nelitum rong asar atum si longle phelang, komat alongle chiri ko-an si doma ahavar, komat alongle abang si koson ma abang ke nelitum si chini. Dak komat mat si doma. Sitame non abang ke without rong asar NOC avepin pensi ajahak atum abang ke alangtum B form fill up po, anke ARO SK arideng pajir dampo, kalili kalanglang lason nelitum karjulong do, lasi labang ke chokche. Non amat dak Diphu angkang, Diphu ahavar angkang abang ke Diphu alongri angkang along, Diphu LA angkang along abang ke prapjin pen jongsi keche aso amen non-tribal amen jongsi dokok pulote labang ke prapjin pen alangtum abang ke ingthan nang tribal, non-tribal atum amen an abang ke pusi nelitum pen abang ke choningri dunlo. Acha, non abang ke nanglitum kemang abang ke keche aso aphan amen ingthan nangji pulo. Jongsi mo ingthanthedet pen jongsi laso amen klangthu ham pen nanglitum pini asai dengthu mate kachesong asai pini nanglitum ahin pen pini asai dengji. Klangthu ham pute lake nelitum rong asar aphan ta isi oproman nangnakpo, nelitum aphan ta nanglangrop nangnakpo, nelitum kachoningri dun pen jongsi rong asar aphan aman apeng pithekthe pute lake badu a-political sitame labang ke alangtum sitame api apo kave asonsi mandetpo labang ke. Athe rong asar ke isi rong along ke api apo lo. Lasi ilitum kadokave atum si pu pi banghini po banghini. Isi arong along lo pulote ipi ipo lake ehem along lo. Lapen ako isi api apo abang ke lake rong asar atum lo. Lasi laso rong asar alam anta alanglitum patepek pute labang ke pi aret pute halaso ahut abang ke nelitum kadokave nelitum Central Committee lapen nelitum Longri Amei lapen Havar Amei nelitum chingvaithu pen kopi step si deng nangji ma hala abang ke mo ephrang si nangthanpo. Sitame non abang ke nelitum abang ke kachoningri dun. Lasi penang an nelitum eno pensi arjulong chot emek hini pen the-an long la. Sitame jongsi mo keron apor ahut non-tribal atum aphan jongsi pipon aret pute halaso abang ke nelitum ta akaprek akachesong asai abang ke dengpon nangkokpo. Mane